Hem kedukdet mate keboidet pen akahelo kachongdatdam pen Bangalore along kesung kephodet aputhak ahemtun pen pherangke amei kangnipon. Phuloni constituency keparlo Bithepi Kurna Kiling arong amekar Komol Ingti ahem kedukdet pen apiso aso kachepangrengji aphan pura Bangalore State along an chongdatdamji aphan Thangthang niphai 12 arni hem pen bartanglo. Bonta Bangalore arongsopi kele pen sai chongdat longle angko pen alangli Komol Ingti Kathar abang menmen keso cholonglok pen ajok kesung chetong nangkok. Lasi alangli Komol Ingti aphan non amat ke ajirpo atum cherap chetosi keso langponbom tanglo. Bangso kesung kepholok pen ajok ahem asor Rublin Terangpi lapen asomar banghini atum manghu prong anpin. Lasi non Komol Ingti ahem kachevangji aphan anta tangka mate dihin anat kaduri thepik. Lasi non kesung apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Kangbura Killing, MLA Dorsing Ronghang atum aphan nangrapvek nangji pusi Komol Ingti achor Rublin Terangpi lapen rong asar atum pen pherangke amei kangnipon along choningri pedopon. Lasi Komol Ingti ahem kachevangji aphan nangrapvek nangji pusi pherangke amei along penta abatai batai choningri ponle thot. Lapen jongsi aning keme abangphu atum kacherapdunji aphan pura labangso number, contact number 9864694559. Ako puthot ruithele thot, 9864694559. Lapen adunthu 6901426399. Puthot ruithele thot, 6901426399 along kerap kepaleji pulo tangte alanglitum aphan humri iknon. Lapen bank account number 2165810002328 henlo. Phuloni pen Jirsong Ingti report, News Headlines 24/7. To, pini ladak Phuloni Bithepi along nanglitum pherangke atum aphan nelitum ne chopha pen nanglitum kevang thek apot aphrangsi nelitum akardom pajir-iklo, kardom. Lasi nelitum kesung alamthe ke lapulo jo, lapu-an pen akesung lo, neli ongsar lo Komol Ingti pu alangli osomar ta bikrai lang lapen ahem kecho longledet, kejun longledet ajoine. Amatsi kachongdat chotolo avarsai churidunlo arleng hai. Ambani ke Bangalore pirthe an dunlo, kedun pen arnisi ta kam klem longlelang. Kedun pen amatsi alangli keso cholongloklo, tomon langno, tifli langno tong chu-u chovat ani kopilo ne. Amat hadak ma krephit tangho. Amatsi ke non abangke hadak pen atum abangke nangchingthum noi pu alam si ne pulo. Anke nangchingthum noi pulo nelitum ke khoros kadokave apoisa ta ave, koson ma hem ne pacheleji aphan ta. Lasi lahai tangka maha kaduri pen chenglok. Lasi Team Karbi Anglong kecharipon alangli Doctor Tuliram Ronghang ilitum kachinghon nei asar, khei apharman karjap thip abang, kesung keboi kerapdun Karbi Karbak aphan karjap thip abang. Lasi nelitum choningrilo, aling pen la neli ongsar Komol Ingti aphan la hem arbung athe nangpachele rokji aphan manga kerap abangke aling pen nangrapvek tha pusi neli amehai abang neli rihong kep pen chordomlo. Lasi alangli Team Karbi Anglong ma neli ke ladak rong asar lo. Lapu Ingti hem asor ke neli mekar lo. Ba neli phili lo pu ke bang kaprek lo kok lo. Lasi lapu hai lo Komol Ingti pu ahem duri pen ajoine Bangalore si chongdatdun pusi kedamtang 12 tarik si kedam. Eke hadak lerok pen sodamphit pusi ako puthot ani abirta longthu. Anke non abangke hadak keso abang serious lo, pini manang si nangpo pusi pu. Anke pini manang si nangpo lo nang itum tong selo ke sirung sering nang khai be. Keduk angse, keduk si kechongdatdam. Son besar lo jo si. Non abangke thangsi ne si jo la ilitum Karbi Anglong kacharipon, Team Karbi Anglong kacharipon kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir aphansi jasemet ke choningrilo. Laso osomar atum arbung athe ke dong aphan ke non ta hadak si hospital si dolang pusi. Lasi nangli un-an ke cherap chetudun ta laso oso arbung athe nangpachele rokji aphan ke nangliphan si akhalo. Sir CEM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang akhai sir. Lapente Team Karbi Anglong atum jo ladak Phuloni constituency along MAC Kangbura Killing, lapente Howraghat MLA Dorsing Ronghang akhai aphan sitame kecherap chetudunji aphan neli suri suri chuning risi alangtum aphan jasemet kardom pajir-iklo.